jam hampang song pen PGR VGR aputha kachesong. Hostel ke thom chingrum si hostel freshers meet Difu Government College along Kepaman. Karlitang Reverend Samuel Hansi apan Mason pen moidam kipidam. Karbi Anglong live ada babirtang ton pen arjupanikta. Karbi Students Association la pen pregjam asong atum chelangsi zirikindeng to warkrong thomalong nini aparman PGR VGR alam kia puthak kachesong pon. Lakha sirkep Amreng constituency MP zirikindeng along phaiku nini phai kripli la pen krip ho nini aparman PGR VGR alam kia puthak. KSA mate Karbi Students Association la pen pregjam asong atum chelangsi sit-in demonstration kedopon. Bangso mailong KSA Hamran District Committee amai pu rensing terang japahem pu pon along litson rongphar angtong ingti lapen pregjam asong atum chetong dunsi mai RDP dun. Power committee long ke do tum lapen ke do dia tum. High power committee long ke do tum pulutang tela ke elang tum kematha bangke non council tum ke claim ke dam England hui sita langdun ding nang ke chakon frong nang pula so kamatha ason si mandar loi manti non chiklo jon sir keblo non la so eviction ha thang chiklo pen non ningkan suri ni reng koram te ningkan non kijulo yo monang klang chiklo lote ta eviction mang theglong de eviction ke claim ji kali non bangke fencing kang pai je panse non tendar ki pi kuti pho lata bang do clip thang ni ye don bang be high power committee long ke do tum kupilo non ni je thang ni ye je lasi laso kuti pho non fencing kang kai je phan atendare kolo bangala ke chevar phir ching sek dak si meji pusini tunge matha athima CM ke hai mata chini lo eviction claim lo pulotang te dak tangka kapadam nangi do athe dak hem ka paruji phan motor thedung wanangi lapen police force wanangi lapen arni si lege chunji kali police force wan lo pulotang te ki cho ki jun ki do ke thak alam doji jang thu ke thaipen dak somsuri dak tangka pada neng do lasila so kuti pho non la fencing kang pailong wartet pente hala hem ka paru la pendak eviction ke claim ji hala so asayang denglong tangka pedam rong sonte oi puji Karbitum along le phelang nangki thi karbitum aman peng nangapa we la karbitum hanangke theng nangke chok ben chenglok long le nangki thi bakereng karbitum amana peng kawe hala solong non anda Karbi Anglong autonomous council ben nonada thangnat ke claim kledet nitum da karbi ti go back punang puri pubom tamen non anda karbia ora tengwen karbia phan kopisi kelang naima karbia khai kopisi kar ima karbia khai long non kopisi kenang sot naima hala bangke non ada claim kledet posi alang le tumha jasemet bang pinrem lo lapanan part ame non la bang solong bangke tumnon ke dam tang tame ani si hejong tame hamre nong dolo botha tang solong dolo pini hejong at pimi ben pini non ani sam por phai ke thom ben dak jirigen deng long ma fa jut poni ko News report Karbi Anglong live. Karbi Anglong along nong nam ka che thang plong la pen ke thenai loke charli adim lake Difu Government College ta isilo Laso long ke Charlie amumara tuma phan ke do ke thak ke joy KG phan pura Waisong Boys Hostel Serdihun Girls Hostel apen Rasinja Girls Hostel ta dolo Laso long aningkan wang ta lo ke Charlie amumara tum nang dodo bangso teng pen aningkan wang ta hostel ke thom along akimi lo ke Charlie Jia phan ke wang tuma phan kang thum karne mate hostel freshers meet padopon boma son thotsi pining surhini raing kora pli aning kan setame hostel freshers meet surhini raing kora pli pedopon lo. Behind every high achiever is a story of hard work and countless study sessions. Be the author of your success. Puat happy and pen paikunia chikloni pai krip horni ada por pioneer kebra chitima por pen Karbi Anglong Difu Arong Supi Difu Government College Rangsina Auditorium Hall along Serdihun Girls Hostel Rasinja Girls Hostel Lapen Waisong Boys Hostel Chingrum Tetpen Kit Home Hostel along Akini Loke Charlie Kevang Atuma Phan Karchu Mate Hostel Freshers Me Pedopon Bangso Amay along MSc Johnny Timong Karbi Lo Charlie Song Amay Pumir Jengkro Lapen Difu Government College Principal Muzam Hasin Bharpuya Difu Government College along Lothan Bang Atum Chitongdun. Labenan Parta Hostel ke Thom Loke Charlie Amumara Tum Chitongdun si
hostel freshes mit aliralon pen talon pon. Dipuben Govin Tiso, Karbi Anglong Live. Karlitang Reverend Samuel Hansi, Karbi Anglong Presbyterian Church, Sinodalong Arta ke Ongnai Mati, Abarim Nai, a pastor. Reverend Samuel Hansi kedamtang Paro Kresir Kebra, Plikep Aningkan, wo signifying kora hiniarni, Reverend Zorum Songetepen, Sangpi Naini, Songote atum ahem tu narong si amahang nang teklo. Karlitang Reverend Samuel Hansi alangli Paro Kresir Kebra trokebaningkan agriculture sai kamalong sorkar avring anghoy chepalong dunsi ningkan hini an klemlo. Bonta sorkar avoreng anghoy che osi arna makamalong kiru kethai akam ki klem jiaphan pangcheng ponlo. Karbi Anglong Joint Christian Committee ang kangalong Paro Kresir Kebra Troxi Kebra pho aningkan evangelist asai ke klempang chingponlo. Bangso phi langsomepi Presbyterian amonduli asarapan Reverend Robert King Crope na jok monduli asar pathirlo. Bangso phi koilamati along arna makam ki klemchi apan acting pastor asai sitami klemponlo. Bangso phi GTH degree chipa undunsi Pro Pastor Klemponlo. Pro Pastor Patang Tetapi Paro Kresir Kebra Trok Sir Kebra Trok Aningkana Hut Karlitang Reverend Samuel Hansi apan Pastor Anghoy apan Pathir Ponlo. Ningkan Krep Ho an Pastor Asayamo Klem Det Penapi Kedamtang Surihinira Krisian Ningkan Ahut Pastor Anghoy Pen Retirement Long Ponlo. Karlitang Reverend Samuel Hansi Pirthedotik Ahut Karbi Anglong Mission Field Working Committee members Purunhini Field Committee along Committee members Purunisi Surihinira Krehini Aningkan Presbytery Moderator Surihinira Kretrok Pen Krener Kebaningkan Synod Executive Committee along members Trust Committee along members Lapen Kedamtang Paro Kresir Kebra Troxir Kebra Troxi Pen Surihinira Isia ningkan ahut Dipu Pastoret along Pastor Anghoy Ingni Ponsi Dipu Pastoret along Pastor Anghoy Kacepaman Cheng Abangpu Cepaman si Dipu Pastoret Apurki Molong Karlitang Reverend Samuel Hansi Amen Seradak Pen Amen Cetok Ponlo. Kedamtang Paikuni ni Paikrip Horni Karlitang Reverend Samuel Hansi apan Moidam ki piajai megahut alang limitang aboha Dipu Rong Socheng along KAMF Field Secretary Reverend Lalthapwa Ahin Pen Mai Chepahem Puponsi Holy Soning Leng Pen Ahajok Karlitang Reverend Samuel Hansia Kayala Muthi Hekpen Thanpon Lasonsi Dipu Mondoli Kardoma Hemalong KAP CS Moderator Reverend Premingson Milik Pen Kachephem Pupona Mailong Dipu Mondoli Pen Dipu Pastorate Pen Lun Parjupon Lapen Thiri along Dipu Presbytery Moderator Mondoli Asar Dolasing Teronahin Pen Chepahim Ponsi Karlitang Reverend Samuel Hansi Aphan Kijutsi Arnam Ardom Pidunsi Moidam Piponlo Karlitang Reverend Samuel Hansi Pen a job Karbi Anglong Presbyterian Church Synod Angkang Kedoan Presbytery Pastorate Lapen Anparta Mizoram Manipur Meghalaya Pen Kedanglo Nihang nirebangkang ke ongdung aradatum mindu cipi ponriti. Karlitang Reverend Samuel Hansi alang likache woyahut achor aso asu pen kedanglok donrap jirpojir piapan ci otekanglo. Lapen Reverend Samuel Hansi asonson abang pupir the pen kache oju yabangki Karbi Anglong Presbyterian Church Synod lapen Dipu Presbytery lapen Dipu Pastorate apan thedung akalahok dolo.
News Report, Karbi Anglong Live. Lakha Kritro, Nomati constituency ke Parlopon Den Teron, Samding Be, Langteng Teron, Christian Basti Lapen Denarong, Araratuma Pan, ke Panong Pon, Jal Jivan Mission Pen, Lakhaisi, Den Teron Pipe Water Supply Scheme along an, Pai Kunini Pai, Cricket Homani, IIT Madras, Team Lapen, Dokmuka, Anparta Hawarkehat PhD Department Officer Atum, Humridamsi, Lang, Charidam. Labangso, Lakhaisi, Denteron Pipe Water Supply Scheme along IIT Madras Team Lapen PhD Dokmuka Lapen Hawarkehat Department Officers Atumapan Denarong KCS Zona Hinpen Chengmuri Lapen Jambali Athon Pensi Kangthum Kani Padopon Halapu Lakhaisi Denteron Pipe Water Supply along Jal Mitra Lapen Rongasor Atumapan IIT Madras Teams Lapen PhD Dokmoka Lapen Hawarkehat PhD Department Officer Atum Jal Jivan Mission Pen Kepanong Pipon Alang Radatum Mesen Pen Junlong Lema La So Puthak Karju Pedopon Halapu Jal Mitra Abangpu Keklem Kedampon Nangji Aronatang Ateng Pen Pachini Pon Aduntu IIT Madras Team Lapen PhD Dokmoka Lapen Hawarkehat PhD Department Officer Sahin Pen Contractor Sonto Singbe Aphan Kachuru Pajirpon Dong Mukak Pen Samsing Ingti Karbi Anglong Live. Tang te pinya da babirta ke lapan si kang ton paniklo.